Võõrliigid on elupaikade kadumise ja killustatuse järel suuruselt teine oht looduslikule mitmekesisusele. Võõrliik ei sobitu olemasolevasse ökosüsteemi. Ta konkureerib kohalike liikidega päikesevalguse, niiskuse, toitainete ja koha pärast ning tema levik põhjustab majanduslikke, keskkonna ja tervisekahjusid. Viimased rahvusvahelised andmed näitavad, et 2019. aastal oli võõrliikide põhjustatud majanduskahju kogu maailmas $423 miljardit USA ning see suureneb iga kümnendiga ligi 4 korda. Uuringute kohaselt on invasiivsed võõrliigid tõrjunud oma looduslikust kasvu ja elukohast välja üle 1000 kohaliku liigi. Selleks, et kaitsta loodust, kodumaiseid liike ning inimeste heaolu, katsetab Keskkonnaamet projekti Loodusrikas Eesti käigus aastatel 2023 kuni 2028 4 suurekasvulise taime, kuldvitsa, pargitatra, lumimarja ja pihlenela tõrjet eri meetoditega. Meie Loodusrikas Eesti projekti puhul on võõrliikide tõrjekatsed 5 aastal. Selle 5 aasta jooksul me katsetame erinevaid tõrjemeetodeid 4 liigi puhul nagu kuldvits, pargitatar, pihlenelas ja lumimari. Meie eesmärgiks ei ole nendest liikidest kogu Eestis lahti saada, vaid katsetada erinevaid tõrjemeetodeid spetsiifilistel pilootaladel, et välja selgitada, millised meetodid on kõige kulutõhusamad ja kõige kiirema mõjuga, selleks, et me saaksime inimestele kõige paremaid meetodeid soovitada. Laialt levinud võõrliike ei ole tihtipeale enam võimalik Eesti loodusest täielikult eemaldada, kuid neid eri meetoditega tõrjudes saame kontrollida nende meetodite tõhusust ja soovitada hiljem ka maaomanikele ja kohalikele omavalitsustele kulutõhusaid tõrjeviise. Trimmeriga niitmisele eelnes sama aasta kevadel tööala korrastamine. Eemaldati kuivanud ja pikali kukkunud puud ning suuremad oksad. Tööalalt eemaldati võsalõikuriga puitunud taimevarred kuni 10 cm kõrguselt. Vegetatsiooniperioodi jooksul niideti lumimarja ja pihlenelast trimmeriga 3 korda. Kanada kuldvitsa puhul eelnevaid korrastustöid läbi ei viidud ja aladel niideti vegetatsiooniperioodi jooksul vaid 2 korda. Kettpurustiga niitmisele eelnes sama aasta kevadel tööala korrastamine. Selleks eemaldati kuivanud ja pikali kukkunud puud ning suuremad oksad. Taimede puitunud varred purustati kettpurustiga, nii et tekiksid kuni 10 cm kõrgused pintslilaadsed tüükad. Katsetame 2 lõiget, sirgelõige ja pintsellõige. Pintsellõike puhul purustatakse ots pehmeks pintseljaks, et niiskus pääseks paremini sisse ning seened ja bakterid pääseks seda lagundama. Kuuma auruga töötlemisele eelnes sama aasta kevadel tööala korrastamine. Selleks eemaldati võsalõikuriga taimevarred kuni 10 cm kõrguselt ja eemaldati seejärel alalt või põletati ala kõrval. Kuuma auruga töötlemiseks kasutatakse spetsiaalset aurumasinat. Aurumasinast tuleb kuum vesi on 98 kuni 102 kraadi. Kuum vesi lastakse taimelehtedele ja vartele. Pihustatav auru kogus sõltub ilmast. Kui ilm on niiske ja jahe, siis tuleks pihustada rohkem. Kui ilm on soe ja kuiv, siis vähem. Vegetatsiooniperioodil töödeldakse taimi kuuma auruga 3-4 korda, Kanada kuldvitsa puhul vaid 2 korda. Soovitatav on võtta selleks vett vooluvee kogudest. Kevadel puhastati tööala vanadest taimevartest, varred purustati või põletati. Vajadusel eemaldati ka lähedal asuvad puud ja põõsad. Tööala ümber kaevati 3 meetri kaugusele kuni 1 meetri sügavune kraav. Katmiseks kasutati loodussõbralikku ja mitmeaastast kaitset pakkuvat geotekstiili. Tööala siluti tasandati pinnasega. See oli vajalik selleks, et teravad esemed ei purustaks kattematerjali. Kattematerjal paigaldati tööalale ja kaevatud kraavi 30 cm üle kattega. Kuna taimed võivad kasvada ka läbi tekstiili ühenduskohtade, kinnitati kattematerjali paanid spetsiaalse teibiga. Kattematerjal kaeti pealt vähemalt 20 cm paksuse kasvupinnase kihiga. Pargitatra tõrjetöö koosnes 2 etapist. Esimese töötlemise ajal lõigati tööalal ja 10 meetri raadiuses ära ka kõik pargitatra varred, võimalikult madalalt, kuid mitte kõrgemalt kui 10 cm. Lõigatud varred jäeti tööalale maha, taimeosade tööalalt välja viimine oli keelatud.
Teise töötlemise ajal lõigati tööalal ja 10 meetri raadiuses 20 sentimeetri kõrguselt ära kõik pargitatra varred. Igasse varte süstiti 10 milliliitrit herbitsiidi. Töötlemiseks kasutati glüfosaadipõhist herbitsiidi, mida saab osta ja kasutada taimekaitsetunnistust omamata. Loodetavasti meie projekti tulemused annavad inimestele märku ka sellest, et kui te toote endale veel uusi võõrliike, siis jälgige neid, hoidke neid oma aias ja kui tekivad probleemid, reageerige kohe. Selle asemel, et oodata, et probleem läheb suureks, nii nagu meil paljude võõrliikidega juba juhtunud on. Samuti töötab Keskkonnaamet maaomanike ja kohalike omavalitsuste jaoks välja võõrliikide tõrjemeetodite juhendmaterjali ning teeb ennetustööd. Lisainfo www.loodusrikaseesti.ee